Patingin tawid ah. Opo. Mag-A ata. Ay, wala dito, Ay, isa wala pa dito. Mag-A, mag-A. Dalawa. Yung vent, yung vent ah. Ito lang dito. Oo, Ayun na. Diba nakikita mo yung... Ayun na. Missile. Balik ka po. Ano, watch na. Dalawa A. Meron pa na. Log. Dalawa. Wag. Dalawa pa. Hey, stick na baba. Uy, bago ko putik mo pre. No. Wala tutok ko ah. Laro ko. May tumawid ah. Ano, labas. Yung silipan ng DR ah. Meron. Bakit to? Kamar dalawa. Okay na. Tabi na sa amin. Passage. Yung passage ko. Takar na sa amin. Kare sa lakar na. Okay mo. May MR po. Tumakbo ah. Kina natin na lang. Pwede magpahabol. Outer. Dalawa MR. Pwede wag masyado sa lakar ah. Para may silbi ako. Tatlo. Mawala Ako dalawa. wala akong kwenta dito kung lalabanan. Tinay nyo ano, nagalolo. Minus 21. Woods na. Pay. Ako na mag-yes. Ako na. Ako na kin ako na. Bawal siya to kaya. Outer. Nakatawid na yung isa. Mainit. Ay na isa. Merong MR. MR Meron dalawa daw. last yung tatlo. Patay wits. May ibaba isa. Ay na. Flashing ako boss oh. Or side A ah. Oh, fine. Sorry, missile. Saan pa? Missile. Luwag. Luwag. Nice one. Ano yan, Yung abangers? piso ko pre, nakapatay na Siyempre, isang daan. saan ka makakita ng sniper di nag-aabang? Buti siya mope yun. MR tatlo. Patay silipan. Piso ako. Hot vent oh. Hindi nagalaw isa natin ah. Okay na, Ken. Ang lala. Bukan ko siya ganito ko. Bent na isa. LR na isa. Dito LR. Ayun na. Uy, sakit. Isa pa LR. Pa 12. Di passage pa. Diyan. Ay, mid. Mid pa. Outer gate ah. Outer. Arctic yun ah. Oo lang siya ito. Ito yung lakar ko, di ba? Dito ako yun. Okay, ito sa ba. Woods na. Wait lang. Wait ka nga siya. MR pa isa. Mid. Dala C4 ah. Mid last. Bago ka. Uy. Hello. Pre. Ayaw mo. Lolo. Awa. Dalawa. Forward isa. A isa. Oh, sniper to. Lapitan ko ah. Uy, Wag. LR1.
Pa 2F na. LR pa, apat. Pinagis ka na to, Shiro. May ball. Ah. Apat yun ah. Wait na isa, ODR. Okay, shutter, DR. DR DR, 2F. DR. So, Isa akong karakter. DR pa din. Wala talaga ako tutok sa karakter na to. ayun na yun. DR pa, DR pa. Hagdan. Atik yan. Tara, 14-0 natin pa eh. Kaya natin 14-0 pa din. Ah! Tawid Isa, lang. wood isa. Dalawa MR, dalawa MR. Bent na isa. Passage. Tawid, parang tawid. Tapos, wait lang. Ay, tawid mo, bet mo. Forward. Ipan mo. Bago passage. Ano? Patay, sob. Patay na. Bent pa. Dalawa sa akin, LR, dalawa. dalawa, LR. LR tatlo. 2F na, 2F. Passage. Locker, MR. Iwan ko eh. Okay, bigyan na. Ano passage? Passage. Meron woods. Dalawa LR RT. Dito sa akin. Pass. Mid wall. Ting woods. DR, shutter. Patay. Shutter. Isa pa, isa Ay pa. no, shatter no. Shutter. Nireport ko. Shutter, tsaka. Ay, patay na isa. LR, Tuwep. LR. Para ba lagi kayong marumangat na. Laging nagbebenta. Tawid, Woods. Forward isa eh. Comment to. Ayun na. Ay na isa, ay na. MR, dalawa. RT. Umangat bet. Huwag na ba? Pass. MR lang. Kala, andun si Kenny. Itong nakaigat. Passage siya. May LR ah. Hindi ko pinansin. MR pa. May woods ah. Ang pain. Martol. Ayun. Piso woods. Pabak. Back. Angat ka kaya ano? Short tayo, Mat. Patay na ako. Abulin mo pre. Piso yan. Ito, passage. Passage siya ka ano. Mas bet. Mid Sige, passage pa. ako. Mid pa dyan. MR, dalawa forward. Isa pa. MR. Arctic. Tatawid LR. Dalawa. Maraming box. Piso last. Piso yan ah. Isa daw last. Asan last yung tol? Piso yan ah. Bentata. Saan Pabent last yun. CR na. Shatter. Nawawala ah. Bent yun. Checking corners. Hotbed na ka dito. Si ano, angat mo yung isang sniper dyan. Oh, bento. Agad oh. Last na isa. Yun na sa Dito ano ko. naman. Dalawa luwag. MR, dalawa. Huwag na. Pwede ka na pre. MR, dalawa. Sino ko yung passage ah? Uy, woods na. Second mid. Shot. CR. Isa lang yun, CR. CR na isa. Patay. Patay ang pitol. MR isa. MR MR. bet. MR bet ah. Saan yun, Chan? Ten screen. Mid wall. Passing. Oh, MR bet. 10 HP Genesis. MR Mid wall. Tatlo MR. I mean dalawa. 10 HP isa. Patay. MR pa boss. MR pa. Flashing yung atan. Tawid na, Woods. May Isa. bulag ah. Dalawa na, Woods. Baka mid. Pababa na ako. Mid pa. Ayun na to. May Dalawa. piso. Boy pa. Angatan. Patay. Tangina, luwag. Ayun na. Shit! Isa, Ares, isa. Pala nagpalash ako.
Meron na siya Baka bangil. malusog. Iwanan ko MR ah. Meron na MR eh. Kaliwa pala. Secret, isang missile. Secret tol. Missile. May kanan mo. Kanan pa, tayo isang missile. Arctic siya. Kanan mo. Nice Puro try. piso. Sorry. Dalawa 99 eh. Kita na to. Layo pa natin. Tara tol. Layo natin ito. Baba ako sa ba? Tama daw tayo. Tawid isa. May tawid na isa. MR isa. Huwag na isa. Flashing pen ah. Patay MR. Ito outer po. Meron pa, outer pa, shove outer. Box outer siya ba? Kanan? Rabot. Sa pa, gilid mo pa. Ayun, ayun. Kanan. Ayos na. Nice one, team. Tara. Layo natin. Eh ako. Tawid woods. Flashing pen. MR. Ay maganda. Outer pa. MR. Oh, minumukha ko na pala ba? MR dalawa. Meron. Meron na. Bog sa bog. Meron pa yun. MR pa, MR. MR pa, MR. May outer pala, asin. Patay. Iangat Ay, ayun na, angatan na. Base lang. Ayun, napisuhan ko yun. Outer yung galing. Ay, marang ako. Nang tumulok. Tawid. Body save. Bulagyan. Dalawa yung mar. Lakad na, pumasok na. Lakad. Na. Dalawa. Iwan ko 8 siya na. Passage. Then locker Ay, passage. mid one. Likod nyo. Shutter. Dead na. Nagdan. Wait. Piso. Pass. Passage. Uy, piso. Passage lang. Piso. Anong room yan, boss? Ano room 14? Wala, puno kalaban. Woods, nakatawid. Tawid. Bulagyan. Wait, thank you sa Ano gusto pagpalo. bumaba? Add bolilo. Magka-soft gate. Piso ako ah. Gitna na. Kanan natin. May dalawa soft. Baka ko ah. MR. Smoking ah. MR, bumaba. Ares lang. Dalawa MR. Namar dalawa. MR lang baba. Isa. Piso yan. MR lang. Locker. Baba kanan. Good call ah. Rinig yun tol. Bumalik. Iingay ng baril eh. Ah, yun. 14-1 to. Baka natin to. Walang MR. Early sa. Out. Woods lang, woods. Angatan. Saan mo na ako? Nag-recon si Mags ah. Paragan siya, bara. Ayun. Outer pa. Wala, 50. Pushing tang MR. Hindi, MR lang dalawa. Ano lang, outs lang. Isa pa outer. Isang outer pa, pre. This one. Wala nang woods. LR, dalawa. Isang 2F tsaka rep isa. Pina. Outer pa isa. Yun. Yun lang. Di pa wala umalis yun. Negative 32 si Oleg ah. Isang mid.
Na. Nakartik ko na lang sa ano. Kunin ko A. Tara, diretso ko. Tama ako. Diretso kayo ah. Tara, tara. Ano ka, pre? Layo ko. Diretso ko to eh. Oo. Ito na, pre. Patay, patay. CR, CR, dalawa. Setting na ako ah, setting na ako. Dalawa. Elar. A na kayo. Tatlo B. MR isa. Dito, shatter. MR isa Queen ah. Queen, MR isa. Diar last, diar last, diar, diar. DR. Diar na lang. Diar last, diar last. Kaya diretso mo boss mo. Pre. Supported ah, diretso. Uy, MR tol. Wala pa Wala. naman. Nastuck ako. CR. Pre, CR kanan. CR ah. Good nyo ah. Set Diluwag ko ah. Sige pre. Ay! CR lang. Ang ina. Sikip isa. Dalawa na, forward na, pre. Forward. Nice try. MR ako. To. Nice one. Yan si Ryan pala yan eh. Wala, di na one shot to kill DR. Gilid. Pass na umangat na mid na. Diluwag nyo. Shoot. Putang ina chope. Dalawa tayo man. To MR, isang mid. Woods. Sisa. Ina chope. Tol, wet ah. Mid, truck. LR is a bot. Shatter. Putang ina mo, gago. Basta tol. Dalawang ace na. Tara natin. Diretso. Pasok. Second mid ah. 2F, babae MR. Tama. Isang 2F. Missile. 2F pa Tulog pa. Taktik ka. DR. DR. Ay, may isa pa, A1 pa yun. Ina, pilso. 2F pa. Pati na pala. Liwag. Nakita yung C4. Sino Sa piso? iyan dalawa nakita sila. Liwag ah. Sige. Anong nasa pictures mo pata. Gata dito. Kaalaman na. Sige, Kita ako ni. Sabi ni. Putal. Kailangan. Bitaw yung pin. Kakarpas natin. C4 daling ito pin. MR. Gagi. Pass na pass. Backing yung mag. Tuwan ako nun. Ko nga din eh. Mukha chan. Elar ko. Putang ina, may DR, pre. 2F. Tara, may DR at saka shatter. 2F. 3F. Passage. Shatter. Mukha mo na dyan. 2F. Ano yung muko ang puta? It should be Tatas. buhay pa. Missile. Meron pa B ah, baba ah. B, DR. DR. O galing A. Missile na lang. Nice one. Nice one. Nice one team. Tara. Isa pa. Ingat MR ah. Nakatapat agad. Hindi nakalight si Pass boss. ah. Dalawang Elar, tatapat.
Woods na save mo ang save. C4 oh. Ano? Eller, kanan sirahan. Putang ina, Piso, nawala piso, piso yan. Piso. DR, tsaka anong shutter. Right, yun. Woods 1, Woods 1. Dito lang kayo. Forward. C4? Alam C4, no? Kunin ko ah. Ito na. Ares, Ares, Ares. Sope, 75. Ina, umay. Bolok. Ay, MR na, MR na. CR. Patay, patay. Ito ko si Parabi. May duel ah. Baba, baba. Meron pa A, meron pa side. Shatter. Passage last. Passage. Pass. Ah. Putang ina. Hirap magbenta, drop ko na lang to. Tayo na bahala mag, alaga.